Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman Kang Muzadi, kali ini Kang Muzadi akan mencari atau berburu kayu jati pendek ya teman-teman. Ini untuk berabaki atau papan kitchen set teman-teman. Alhamdulillah kita dapat pesanan kitchen set dari teman di Klaten ya teman-teman. Ini tinggal ngasih papan aja, paling nanti kita nyari sekitar 2 atau 3 gelondong yang ukuran 90, 60 dan 1,5 kalau ada nanti. Oke teman-teman, kita ikuti terus, jangan lupa subscribe channelnya Kang Muzadi biar kalian bisa mendapatkan pengalaman atau petualangan berburu kayu-kayu jati yang bagus. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.